Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pernahkah Anda berandai-andai untuk bisa hidup di masa hidupnya Rasulullah SAW, supaya Anda menjadi salah satu dari sahabat beliau dan bisa melihat serta berkumpul dengan beliau secara langsung sebelum pada akhirnya berkumpul dengan beliau di surga nantinya? Pernahkah Anda membayangkan wujud dan perawakan Rasulullah SAW dan bagaimanakah gerak-gerik beliau? Banyak riwayat dari para sahabat yang menjelaskan tentang sifat fisik Rasulullah SAW. Hasan bin Sabit, sang penyair Rasulullah SAW, pernah berkata tentang indahnya sifat fisik beliau. Wa ahsanu minka lam tara qattu aini, wa ajmalu minka lam talidin nisa'u. Khuliqta mubarra'an min kulli aibi, ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u. Tidak ada seorang pun yang lebih indah darimu yang pernah dilihat oleh mata ini, sebagaimana tidak ada pula wanita yang melahirkan lelaki yang lebih tampan darimu. Engkau telah diciptakan tanpa aib dan tanpa cacat sedikit pun, seolah-olah engkau diciptakan sebagaimana yang kau inginkan. Rasulullah SAW telah diberikan semua sifat kesempurnaan manusia seluruhnya, baik fisik maupun perangainya. Beliau adalah manusia yang paling mulia, paling tampan, paling pemberani, paling suci, paling penyabar, serta paling berilmu di atas muka bumi ini. Rasulullah SAW memancarkan wibawa dari diri beliau dikarenakan keagungan cahaya yang diturunkan oleh Allah SWT kepadanya. Mengetahui sifat fisik Rasulullah SAW merupakan hal yang penting agar kita bisa memiliki gambaran tentang beliau. Dan jika ada yang bermimpi melihat Rasulullah SAW, maka dia akan tahu apakah yang dilihat tersebut benar Rasulullah SAW ataukah bukan. Selain itu, mengenal Rasulullah SAW dari sisi fisik dan juga karakter beliau termasuk bagian dari kecintaan terhadap beliau, yang mana kecintaan terhadap Rasulullah SAW akan membawa orang tersebut untuk mendapatkan kedudukan yang tinggi di sisi Allah SWT. Sebagaimana yang diriwayatkan dari sahabat Anas radhiyallahu anhu, bahwasanya ada seorang lelaki yang mendatangi Rasulullah SAW kemudian bertanya kepada beliau, "Wahai Rasulullah, kapankah datangnya hari kiamat itu?" Maka Rasulullah SAW pun balik bertanya, "Wailak, wa ma a'dadta laha?" Kenapa memangnya? Persiapan apa yang telah kau lakukan untuk menghadapinya? Lelaki itu menjawab, "Aku tidak memiliki banyak persiapan untuk menghadapinya. Aku tidak mengerjakan banyak salat ataupun puasa yang bisa aku andalkan. Aku hanya mencintai Allah dan Rasulnya." Maka Rasulullah SAW kemudian bersabda, "Innaka ma'aman ahbabt." Engkau akan dikumpulkan bersama dengan yang engkau cintai. Maka kemudian para sahabat bertanya, "Apakah kami juga demikian, wahai Rasulullah?" Beliau pun menjawab, "Ya." Rasulullah SAW juga bersabda, "Man ra'ani faqad ra'al haqq, fa inna syaitana la yatakawwanuni." Barang siapa melihatku dalam mimpinya, maka berarti dia telah benar-benar melihatku, karena setan tidak bisa menyerupakan dirinya dalam wujudku. Oleh karena itulah, maka mengetahui wujud fisik Rasulullah SAW menjadi satu hal yang penting, agar kita dapat mengenal beliau jika beliau datang kepada kita dalam mimpi kita. Bagaimanakah sifat fisik Rasulullah SAW itu? Silahkan simak video ini sampai selesai untuk mendapatkan jawabannya. Para ulama telah mengumpulkan banyak riwayat yang menyebutkan tentang ciri fisik Rasulullah SAW dalam banyak kitab yang mereka tulis, yang dikenal dengan nama kitab-kitab Syama'il. Kitab paling terkenal berkaitan dengan hal ini adalah kitab Asy-Syama'il Al-Muhammadiyah, karya Imam At-Tirmidzi, yang di dalamnya beliau menyebutkan banyak hadis tentang sifat Rasulullah SAW, yang antara lain bentuk tubuh Rasulullah SAW. Rasulullah SAW memiliki perawakan yang gagah, perangainya amat lembut, dan beliau paling ramah dalam pergaulan. Orang yang melihatnya pastilah akan menaruh hormat kepadanya, dan orang yang pernah berkumpul dengannya kemudian kenal dengan beliau tentulah ia akan mencintainya. Orang yang menceritakan sifatnya pastilah akan berkata, "Belum pernah aku melihat sebelum dan sesudahnya orang yang seistimewa beliau sallallahu alaihi wasallam." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak berperawakan terlalu tinggi dan tidak pula terlalu pendek. Beliau berperawakan sedang di antara kaumnya. Rambut beliau tidak keriting bergulung dan tidak pula lurus kaku, melainkan ikal bergelombang. Badan beliau tidak gemuk, dagunya tidak lancip, dan wajahnya agak bundar. Tidak ada seorang pun yang berjalan bersama Rasulullah SAW, melainkan beliau akan menjadi lebih tinggi darinya.
Jika beliau duduk, maka bahu beliau akan lebih tinggi dibandingkan dengan orang lain yang duduk bersama beliau. Jika beliau berjalan, beliau akan berjalan dengan tegap, seakan-akan beliau turun ke tempat yang rendah. Jika beliau berpaling, maka seluruh badannya ikut berpaling. Di antara kedua bahunya terdapat khatamun nubuwah, yaitu tanda kenabian. Beliau memiliki hati yang paling pemurah di antara manusia. Ucapannya merupakan perkataan yang paling benar di antara semua orang. Kulit Rasulullah SAW. Kulit beliau tidaklah putih seperti bule, juga tidak berwarna sawo matang. Kulit beliau putih kemerah-merahan, mata beliau hitam pekat, dan bulu matanya lentik. Bahunya bidang. Beliau memiliki bulu halus yang memanjang dari dada sampai ke pusar. Kepala dan rambut Rasulullah SAW. Kepala beliau besar dan rambut beliau hitam. Rambut beliau terkadang panjangnya sampai ke pertengahan telinga, dan terkadang sampai ke daun telinga beliau, dan terkadang pula sampai ke bahu beliau. Beliau belum pernah menggundul kepala beliau selama masa hijrah kecuali di tahun Hudaybiyah, kemudian ketika umrah qadha, kemudian ketika haji wada. Beliau membiarkan rambut beliau memanjang hingga kemudian beliau membelah rambut beliau dari tengah. Rambut beliau ikal, tapi tidak terlalu keriting dan tidak pula lurus kaku. Beliau diangkat oleh Allah SWT menjadi Rasul dalam usia 40 tahun. Beliau tinggal di Makkah sebagai Rasul 10 tahun dan di Madinah 10 tahun. Beliau pulang ke rahmatullah dalam usia 63 tahun. Rambut yang telah berwarna putih pada kepala dan janggut beliau tidak sampai 20 helai. Beliau menyisir rambut beliau dengan wangian dan henna. Tangan Rasulullah SAW. Beliau memiliki lengan yang panjang dan berambut lebat. Telapak tangan dan kaki beliau terasa tebal. Jari jemari beliau juga panjang. Bahu, dada, dan perut Rasulullah SAW. Bahu beliau bidang. Beliau memiliki bulu halus yang memanjang dari dada sampai ke pusat. Beliau tidak gemuk, tidak pula kurus, baik perut maupun dada beliau. Persendian Rasulullah SAW. Rasulullah SAW memiliki anggota tubuh yang besar, seperti lutut, siku, dan jari jemari beliau. Semua hal tersebut merupakan tanda kuatnya tubuh beliau SAW. Khatamun Nubuwah atau tanda kenabian Rasulullah SAW. Di antara kedua bahu beliau terdapat khatam kenabian, yaitu tanda kenabian yang dimiliki oleh para nabi. Ia terletak di antara kedua bahu Rasulullah SAW. Bentuknya seperti sepotong daging berwarna merah sebesar telur burung dara. Wajah Rasulullah SAW. Wajah beliau tidak sepenuhnya bulat, tetapi antara bulat dan memanjang. Beliau memiliki wajah yang tampan. Wajah beliau bagaikan matahari dan rembulan yang bersinar. Rasulullah SAW jika sedang dalam keadaan bahagia, beliau pun tersenyum seolah-olah wajah beliau adalah rembulan. Dahi Rasulullah SAW. Dahi beliau lebar. Alis Rasulullah SAW. Alis Rasulullah SAW lebat. Ujungnya memanjang sampai tepi mata. Alis beliau kuat dan tipis, dengan lengkungan yang indah dalam keduanya. Kedua alis tersebut tersambung tipis, yang hampir tidak terlihat bahwa keduanya tersambung, kecuali ketika beliau melakukan safar, karena debu di perjalanan. Mata Rasulullah SAW. Pandangan Rasulullah SAW nampak kuat. Pandangan mata beliau tajam. Warna hitam yang ada di bola mata beliau sangatlah hitam. Jika ada orang yang melihat mata beliau, dia akan mengira bahwa beliau memakai celak, padahal tidak. Hidung Rasulullah SAW. Rasulullah SAW memiliki hidung yang mancung. Meski demikian, hidung Rasulullah SAW tidak semancung hidung orang Arab pada umumnya. Hidung beliau sangat serasi dengan bentuk dan ukuran wajahnya. Bagian atas hidung Rasulullah SAW bercahaya, sehingga orang yang tidak memperhatikannya dengan seksama akan mengira bahwa hidung Rasulullah SAW agak menonjol, padahal sebenarnya hidungnya halus dan merata. Mulut dan gigi Rasulullah SAW. Rasulullah SAW memiliki mulut yang luas. Beliau mempunyai gigi seri yang renggang. Jika beliau berbicara, terlihat seperti ada cahaya yang memancar keluar dari sela-sela gigi seri beliau. Jenggot Rasulullah SAW. Rasulullah SAW memiliki jenggot yang indah, tebal dan hitam, serta tumbuh juga di bagian bawah bibir beliau.
Di antara salah satu ajaran beliau adalah memanjangkan jenggot dan memotong kumis. Kaki Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Telapak kaki Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam besar. Beliau menginjakkan telapak kakinya keseluruhannya ketika berdiri. Kedua telapak kaki beliau menyerupai telapak kaki Nabi Ibrahim alaihissalam. Air ludah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Allah SWT telah memberikan banyak keistimewaan di dalam air ludah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, yang diantaranya adalah air ludah beliau memberikan kesembuhan bagi orang yang sakit. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam beberapa kali mengobati orang yang sakit dengan wasilah air ludah beliau, yang kemudian Allah SWT menyembuhkan orang yang sakit tersebut. Di antaranya yang diriwayatkan oleh Sahal bin Sa'ad As-Sa'idi bahwasanya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda pada hari terjadinya perang Khaybar, La atiyanna hadhihi ar-rayata ghadan rajulan yaftahu Allahu ala yadayhi yuhibbullaha wa rasulah wa yuhibbuhu Allah wa rasuluh. Aku akan memberikan panji ini besok kepada seorang lelaki yang Allah SWT akan memberikan kemenangan melalui tangannya. Dia mencintai Allah dan Rasulnya, dan Allah serta Rasulnya pun mencintainya. Maka orang-orang pun kemudian bertanya-tanya dengan cemas pada malam hari tersebut, siapakah gerangan yang akan diberikan panji itu? Ketika pagi harinya orang-orang pergi mendatangi Rasulullah SAW. Semuanya berharap bahwa dialah yang akan diberikan panji itu. Rasulullah SAW kemudian bertanya, Aina Ali bin Abi Thalib? Di manakah Ali bin Abi Thalib? Kemudian ada yang menjawab, Wahai Rasulullah, dia sedang mengeluhkan sakit mata. Ali pun kemudian dipanggil, dan ketika datang Rasulullah SAW meludah di kedua matanya dan berdoa untuknya. Maka kemudian Ali pun sembuh seolah-olah tidak pernah sakit sebelumnya. Shalla alaika Allahu ya khairal wara ti'adad habbatir rimali wa akthara ya khaira mab'uthin bi khairi risalatin linnasi ya khairal anami wa adhara. Shalla alaika Allahu fi alyaihi ma saha da'in lil adhani wa kabbara ya rabbi salli ala nabi Muhammadin ma shajja jurhun fi sabilika wa ambara. صلوا على المختار أحمد أنه أزكى الأنام وخير من وطئ الثرى والله تعالى أعلم وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Jika Anda menyukai video ini, silakan klik tombol like dan juga subscribe channel ini sebagai bentuk dukungan kepada kami untuk dapat menyajikan video-video bermanfaat lainnya kepada Anda. Dan jangan lupa untuk bagikan kepada orang lain agar video ini dapat memberikan manfaat lebih luas bagi kaum muslimin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.